Lecawa okanye inolosuku esithi nosuku lwe-Pentecost. Leli gama ke elithi Pentecost libuya kwigama lesiGrike elithi 50. I-Pentecost lena bekuyi-celebration eyenziwa ekuqaleni kwesivuno ekanye ekuqaleni kokuvuna. EPalestina bekunohlobo okanye bekune-harvest ezimbili ezenzakalayo unyaka omnye. Eyokuqala i-harvest beyiba ngexesha likaMeyi noJuni. Zekuthi i-final harvest ibe sekupheleni onyaka. Beyithi ke xa amaYuda ezokwenza le celebration ye-Pentecost bebenyuka bonke bayodibana endaweni yinye. Njengoko leli gama lithi 50, ithi le nto kweminye imicimbi bebebanayo bebeba ne-celebration apho kuyo yonke into abayilimileyo bebethatha the first fruits ephumileyo kule nto bayilimileyo baye nayo etempileni beyothi kuThixo enkosi. Bese kuthi emveni kwe-50 days yenzekile le feast ye-first fruits. Bese bebuya bazokwenza le feast ye-harvest. Pha bebeza nesokuqala isiqhamo. Ngoku kwi-Pentecost sebeyavuna ngoku yonke lento abebeyitshalileyo. Lifikile ixesha lokuba bayovuna. Bavunile ke beza nayo lento apha endlini kaThixo. Bazothi kuThixo, khawungamle nawe kuyo yonke lento siyenzileyo. Ngokwetestamente endala bobala le 50 days uthi esokuqala isithelo okanye isiqhamo ndisizisile. Ngoku zonke sezivuthiwe. Siyayazi mosi xa utshalile azivane zivuthwe zonke ngexesha elilodwa, kodwa umane ubona kancinane uvela umane ukha ukutya. Ngoku ke sebenzisa okokugqibela. Into endiyithandayo apha kubo abathathi bayobeka enqolobaneni okanye kwibhani, kodwa baqala benze nesivuno kuThixo. Bazothi Thixo, nako kwakho, then okushiyekileyo kuzoba ngokwethu. Nathi namhlanje sila sizocelebrate le nto ekuthiwa i-Pentecost. NgokwamaYuda sizocelebrate i-harvest. Kodwa umbuzo uthi thina ngoba singomaYuda sidibana njani ne-harvest yamaYuda? Ngo-April uPetero yesenqamlezweni waphinda wavuka ngosuku lwesithathu waba yi-firstborn uYesu. Ukuvuka kwabafileyo sahlala salila wamane sibonakalisa uYesu. Kwathi kwakuphela iintsuku eziyi-40 sambona uYesu enyuka. Ababekhona bambonile enyuka apha wenyuka uYesu. Xa enyuka uthi kubafundi bakhe, hlalani eJerusalema nilinde ukuze nambathiswa amandla
ngoba kuthiwe kubo hlalani eJerusalema nize nombathiswa amandla avele enyangweni bahleli apha eJerusalema kodwa ukuhlala kwabo babe becelebrate leya 50 days yabo ye-harvest kodwa bayoyika njengoba behleli apha besilandela uYesu kodwa uYesu ngoku akasekho sifana nabantu abaleka umoya esingawaziyo into yokokuba uyadlula kuthiwa bahleli apha eJerusalema uthi uLuka xa ebhala kwizenzo athi bathe besahleli kwavuthuza umoya namandla kwafika ukhwithelo kungathi lolu khwithelo oluthelwa kufika ndinomfanekiso wokhwithelo xa lufika ubona amaphepha ephakama kuthi ngejasi ijimbanisi ungakwazi ukubona umuntu ongaphi kodwa apha eJerusalema akwenzeki leyo nto xa lufika ukhwithelo kuthiwa bonke bazaliswa ngumoya oyingcwele bavakala bethetha ngeelwimi ezahlukeneyo ngabuza ukuthi unjani lo moya othi kwakufika kwakuvuthuza bashintsha abantu bathethe ngokwelimi ezahlukeneyo apha kwiPentecoste uThixo urivesa le nto yenzeke kuGenesis xa behleli bathi masizenzele ifoma sizenzele igama ehlabathini uThixo wafika wabadubaduba ngoba bazenzela bona abenzeli uThixo bacinga into yokokuba ngale foma yiyo abazonyuka ngayo bangene ezulwini kanti hayi uthi umbhali ukuze ubonane noThixo ufuna ukholwe ngenhliziyo uvume ngomlomo bakhona abantu nalapha enkonzweni bahleli njena bakhama pama abafuna ukunyuka ngawo baye ezulwini akungenwa nganyawo kodwa ezulwini kungenwa ngokholo wafika uYesu wafika uThixo wabadubaduba ngoba khona ukungezwani kubo kodwa ngoku ngale mini yePentecoste uyayivesa leya nto uthi kubo hambani nize ningaxabani endleleni ngoba ngoku njengoba bakhale poma yasebhabhele iwe njena kukhona ukuxabana uyabuza omunye usibeke njani ephastena ngoba ipoma iyadlika nathi mhlawumbi masingajonga le mini uYesu avuke ngayo bakhona bavuke bazishaya isifuba bazakhela ezabo iipoma ngoba befuna ukuya kuYesu kodwa ngoba bakhelela igama zawo iindonga zebhabheli yaqala ingxobanqwana ayiqali imfazwe kungakhange kube khona nto enidibene ngayo manisenza amayelelo niyavana ngoba injongo yenu yonke ukubona omunye umuntu eva kabuhlungu kodwa athi uThixo ngoba uThixo uyakwazi ukwehlisa isakhiwo nithi nisenza amayelelo afika uThixo uthi phuma phansi ithoba yasebhabheli besiyaqala ingxabano ngifuna ukusenzela umfanekiso engqondweni nakule nkonzo kaThixo amaKristu xa engena ngoba wonke asuke safuna into eyodwa yokubona uYesu konke kuba kuhle konke kube mnandi bese siyangena enkonzweni kube khona izinto sinikwa zona esenza sibe bhetere kunobanye abantu besiyaqala inkathazo
uyayijika uThixo lento ekuqaleni kube khona ichaos yokufa kodwa ngokuThixo le chaos ayenzayo apha eJerusalem ichaos yokubuyisana baqala bathetha ngezilimi ezohlukeneyo athi umbhali samangala sonke ngoba lezilimi zohlukene akusizwe zakoma wethu kodwa we understand what they are saying ngoba uThixo uthi behlisa umoya wakho imvele athi nobe sisithuli kodwa eve athi noyifama abone ngamehlo akhe la kufika khona umoya luba khona ushintsho ukuthola unjani ifuna wena le kodwa abantwana bami bethunya amanyana mangikunika isithombe salo moya ingwele siyayibona ibhaluni mos ibhaluni xa ingakablowiwa ayibi namsebenzi sibeka nje phansi ibonwe ngumuntu mhlawumbe oyiphethe okanye very close kuyo kodwa sithi sakuyithatha sakuyiblowa iyafuthela ibhaluni iqala ikwazi ukusuka phansi noba ngabe khange uyiphakamisa uyisusa umoya ibhaluni ngoba ibhaluni inento ekhona ngaphakathi i-oxygen yakho iphume kuwe yangena kwibhaluni yenza umasuka kwibhaluni yabonakala ibhaluni iphakama ithi yakunyuka ibhaluni ibona nangabanye abantu ithi la ifika khona yangahlala kakuhle iqhuma ibhaluni kunjalo umoya ingcwele ufika kumuntu ensamumntwana engamrecognize nabantu uthi wakungena umoya ingcwele babonakala futheka umuntu babona abantu ukhona umuntu ngifuna ukuthi kuwe umoya ingcwele mawufika akubi khona ukuthula ungacingi into yokuba emveni kokwamukela umoya ingcwele uzoba nokuthula mawufika umoya ingcwele iyaqhubeka ibe khona ichaos ngoba abantu bakubona uzele ngumoya ingcwele abanye bajabula bathi ngoba lona simazi kuyinhlomthwamana njena esikhaba nangonyawo sekutheni ngoku wondleka baqala abantu bathi uyakhula ungene ngezizitha ngifuna ukuthi kuwe uzofika umoya ingcwele ungene kuwe uthathe indawo noba bangakunika amagama baze bakudiagnose nesifo esiphetheyo uzungabi nakhala ngoba izifo zakaThixo zothando lukaThixo abanye abantu abakhoni ukuzidiagnosa bathi bakubona uzela umoya kaThixo bathi unxilile ngifuna ukuthi kuwe nxila umoya ingcwele uzobe unxilelile inxila lakwaThixo kunjalo njena ubunxila bakho buzokuphephisa ezintweni eziningi uDavide uke wathi ezingelwa wabaleka wayongena endlini ka-Abimeleki babuza akungoDavide nalo wathi hayi uDavide usezingqondweni lona umuntu ushiwa zingqondo akunakuba nguye uDavide wadlula uDavide ngoba uDavide ubenxile umoya ingcwele bathi bakumjonga babona uDavide ekungenguye kuba njalo nakuKristu xa umoya ingcwele ungenile kuye ufana nebhaluni uthi wakuphephezela umoya abantu bemane
ukuthetha ngalimi izimbi njengokumoya wayebanikile. Lo moya setha ngawo ngulo moya uYesu athena ethetha wathi ndiyahamba kodwa ubawo uzonithumelela umthuthuzeli. Lo moya ingcwele uma ufika emntwini uyathuthuzela. Lo moya ingcwele uma ufika uba yi-friend kuwe futhi zonke izinto ongakwazi ukuzixela komunye umuntu ubonakala uzixela indlela ozixela ngayo uvakala uvuma ikhorasi uthi sawubona moya ingcwele ngoba wena udibene nomoya ingcwele wahlangulwa owakho umphefumulo. Mamela ke lo moya ingcwele mawufika awufikanga nje waba soft ufike wadlakadlaka. Wayungabi soft umoya ingcwele ufika dlakadlaka umoya ingcwele ngoba umoya ingcwele ufika uhleli nethoni. Umoya ingcwele ufika uhleli nothando. Umoya ingcwele ufika uhleli nento yonke. Kodwa ukuze kube khona into evuthukayo apha kuwe kufanele uThixo athumele umoya ovuthuzayo, angathumeli umoya ozofika unesisono, kodwa uthumele umoya ozokwenza uvuthulule usuke kule ndawo ohleli kuye. Bathi nethomi zakho mhlawumbi ezikubandezelayo zibonakale zisuka kuwe zicinga zikushiya kumoya wrong kanti zikushiya ezandleni zikaThixo. Bazaliswa ngumoya ingcwele. Ngifuna ke simcenge uThixo namhlanje. Yabona ingxaki imimoya mininzi yenze lento sohluleke ukuyohlula imimoya. Abanye bethu bahleli bayaphefumula and they think into yokuba ba-inhaler the Holy Spirit kanti ba-inhaler imimoya ebulalayo. Bathi bakuyi-exhale ibonakala iyonzakalisa inkonzo kaThixo. Uyayibona le mimoya engendayo inamandla nayo. Ubona umuntu emkhonzweni ephithizela esihlenyuka sicinge lo muntu unomoya kaThixo kanti lonke leli xesha ujikeleza ngomoya womthondo ahambe sikhafulele nathi si-inhale kanti si-inhaler i-poison. Kodwa ngifuna ukuthi noba kunjalo noba ngabe kwenzekile wa-inhale umoya wrong, namhlanje lithuba lakho to exhale lo moya ongafunekiyo kuwe ukuze wamukele umoya oyingcwele. Nike nibone ecaweni kuvunywa izingoma kuthandazwe inyuka imimoya evuka amaphayipani. Uzova Thomas simkhuphele phandle. Xa simkhuphela phandle sinika uSathane amandla ngoba lo muntu siyambhakamisa. Thina qala sihambe senze umthandazo sibe siyombeka endaweni ecomfortable ngoba simkhipha kwindawo angekho comfortable kuyo. Ngifuna ukuthi funi le mimoya engaphiliyo, le mimoya yobumnyama masiyivumele silwe nayo ngaphakathi ukuze soyise, ngoba xa siyikhuphela ngaphandle sinika igunya namandla. Andazi noba siyakwazi ukuhlula imimoya okanye sicinga yo
Wena ndithi ewe iyasisebenzela ngale mini. Kodwa challenge esinayo isebenza for 15 minutes. Emveni koko iya expire. Kodwa lona kaThixo awu expire. Uhlala forever. Kawumuzwe uHezekiya xa esentabeni yamathambo omileyo. Ubona amathambo uyabuza uThixo aza kuphila nala mathambo. Uthi uHezekiyeli nguwe Thixo owaziyo. Uthe sanyokola noThixo wezwa isivunguvungu somoya wezwa nesawundi abonakala amathambo edibana. Ngifuna ukuthi kuwe kuyo yonke imeko odibana nayo noba amathamba ngazome amanye avuthuluke kodwa umuntu owaziyo ukuphila kwamathambo uYesu kuphela. Avakala umhlabeleli athi nguYesu kuphela onokusindisa. Ngoba amathambo omileyo avuswe nguYesu. Nalapha enkonzweni akhona amathambo esithi siyawajonga sicinga yaphila kanti kudala oba bona kunenqabanqaba enkonzweni uzibuze konakelele kanti ingxaki kushayisana lawo amathambo omileyo. Masimcenge uThixo xa wehlisa nomoya ongcwele awaphefumulele lamathambo aphinde avuke. Ngoba ingxaki yethu sibala iminyaka enkonzweni sithi kudala sabakhona. Kule minyaka emingaka kudala ukhona intoni oyenzile enkonzweni kaThixo. Fonela uzibuze nombuzo ukuze uthi mawehla umoya oyingcwele ivakala ilanguage yakho ishintshe. Athi nongayazi le language yakho kwenu akuve uthetha ngoba kukhona le change eyenzekileyo empilweni yakho. Kukhona le transformation eyenzekileyo. uThixo ufikile waremove the word siqhele. Inkonzo kaThixo kayiqhele. Uthi omunye umbhali senziwa batsha imihla ngemihla. Athi wangaphandle umuntu xa esiyenzakala kodwa wangaphakathi uyayekhula ngoYesu Kristu.